Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot ni kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Si kamot, amiga Elisa. Adda kamot dito'y mall. Kunak no asino itayon, si kamat gayam, amiga Nova. Nagpipintas kit dagitabag aginat gatang mall. Nangina dagitoy. Jaklakit di kayat ti agbag iti sinsinan, amiga. Kaduan nakman iti nanggatangam, tagumatangak iti kastabag. No adaw manay nga igatang ko, amiga. Areglado, amiga. Day talagayam. O sige, umay ka, tamapan ta. Imbag man, ta saan nga agungat ti asawam no kanayon ka nga gatang iti gamit mo. Anya nga iti maaramidan na, nunalpas kon anagata. Apay ang nagdakkel kinabawasan iti linaon ti credit card mo. Nag-sale nga men ti sukik a negosyante iti alahas. Nagpipintas dagiti lako na. Iso ginatang kon, honey. Ngam apay ang nagado. Mapan ka no nga min ijay abroad. Iso nga inla ko na kanyak itinalaka. Inton ngumina dagiti alahas, mabalin kong tumat nga ilako. No lakit dita pag negosyo, mabalin mo. Ngam no pagalahas mo lang. Nagadun nga eh. Ag negosyo akmat iti alahas. Adumat dagiti amigak amabalin ko alakwan iti alahas. Saan ka nga taamalugin ita planom? Dakkel tipo unam. Mabalin ka di ngayon kayo mo't agbirok iti trabaho yo. Tapno makatulong kayo mo't kanyak, anak ko. Agbiro kak to, nanang. At dapay ngamin ay ayam may kadagiti barkada iti basketball. Adda ka di maganab mo di ta panagay-ayam mo iti basketball. Saan ka di amay mayat no adda trabaho ngam day ta agbas basketball latan. No mga bak kami iti basketball. Adda kwarta, tada pustaan. Kasta ka dilatan ti biyag mo, anak ko. Mabiyag to ka di day ta basketball ti pamilyam. Awan pa'y mati pamilyak, nanang. Iso nga ron dadyak pa'y mga asawa. Tapno awan ti pakpakanak. Ay, una yun, anak ko. Lumakay kan. Nga basketball pa'y laang ti adda di ta panunot mo. Awan tilin na kaya ni ti basketball, nanang. Ibagam ka ni ading mo, tamapan mo't agbiro kiti trabaho na. Sige, inakon iti trabaho. Taamangan no agungat tumanen ti amo. Apay nga itakalaang taliya. Malugi ak amang tangtangdan ka, no kanayo nakasta maladaw ka. Limalaang mat a minutos, madam. Uray maladawak mat nga agawid iti 5 minutos. Rumbang lang. Amumat numano nga oras ti rumbang a panagtrabahom dito'y balay may. Ay, sige, panawan kayo pa'y nga rod, madam. Inak agdalusan ija uneg, sakbay nga agdalusak dito'y ruwara. Agawam, taddan tumaya sa nga ili kinton madamdama. Masapol ana silang dagiti tiles, kan dagiti iso amin a makita. Kanayon mo't ana silang dagiti dalusak, madam. Una, takanayon ko nga ibaga. Ngam no saan ko akanayon nga ibaga. Jak amon, ang mga no sinsinan ti panagdalos mo. Ay, saan mo't madam? Napudno ak nagtrabaho. Uray didak kanayon abilinan iti aramidag. Ibagbagan ni nanang. Ngayon kakano agbirok iti trabahom. Pagbiro ka na kiti trabaho, idinto ta si ka, di ka mo't mapanagbiro kiti trabaho. Adda nga rod ay ayam may iti basketball. Saan at trabaho ti basketball? Kat si kangay. Anya mato'y pagkakumkumikuman. Awan matrabahom. Awan trabaho. Makumikumak pa ita. Anya. Anya kumati pakakumikumam, aber. Agsasaro no dagiti gagayam ko nga ag-bridal shower kan agkakasar. Saan ko ang maatendaran no adda trabaho? Anya. Ipangpangrunam kit dinday ta atendaram. Ngam ti agbirok iti trabahom. Apay, no dagkasar agayam mo. Saan mo nga atendaran? Oray si ka. Ingkakit din nagbiro kiti trabaho. Awan ka di ba dapapakan, mama? Nana? Nay, apay anabartag ka manen, sir.
Saan ka di abinalaagan da ka? Saan ka sumangpet anapartak? Gapo ka di, tisang kay bagada pagtalawan dak. Numakita da na bartekak, nana? Saan mo ko maadadaulan ti biyag mo, sir? Imbagkat kan ka, tamangig ko da ita, nana. Kanayon ba't nga ibaga ni Papam dayta? Saan ka di? No ibaga naman, san aga po, takayat da na saya at masakbayak. No di katap no saan ka no, ama ibabain ti pamilyami. Apay nga rod adi ka agtungpal, sir. Tapno di da kapag talawan. Masurunak nga rod kadakwada. Tamanipod ubingak, jay negosyo datin into naranda. Gamit itad damat amin akasapulam. Nagkamali ka, nana. Ti pamatag ken presensyada ti kasapulak. Anya ka di timayan nyo, nana. Awan pa'y ni nanang. Embati na kaditi abang ti pagigyanan nyo abalay. Awan mo timbati na, nana. Apay, akanayon kayo amaladaw nga agbayad iti abang. Talo kayo mat nga kakabalay. Apay ko manutalo kami, nana. No agtitinulong kayo nga agtrabaho. Nalakalaang mati abang yo. Agbirbiro kami pa iti trabaho mi. Aheron pang laang. Kaasi mati inayo nga isulaang ti agtrabaho. Idento ta nagdadakkel kayo mat nga anak na. Sikamot gayam ti masabat ko, mana. Ay, nagkapukan samot ije pagigyanan mi, ading ko. Wan, manang, ina ko maagsingir, taka sa pulak ba ti kwarta. Ay, kait itad nga min ti among ko ti sweldok. Apay nga min adi nakatulungan dagiti anak mo. Nagdadakkel da, ngam awan mo't nga min trabaho da. Kanayon kumot nga ibagang agsapul da iti trabaho da. Ngam didak mo't ipangpangag. Ay, jak maawatan dagiti anak mo. Di da kapay kasyan nga inada. Imbaglakit din, tauray saan anasaya at ti amok. Dakkel mo't ti sweldok nga ititad da. Nangan kayo ka din. Saan tayo mat anakaloto ni Rot, nanang? Nabanuga, tado ti inaramid ko ijabalay ti among ko. Makaamu kayo, no di kayo pa'y nagluto iti kaninyo. Ha? Nangan kayo katin iti naggapuan yun, nanang? Awan pa iti bakit kan lakay. Pinilit di anak da kaduak amangan, iso nanganak mutin Naggasat kayo, nanang. Anya nga iti sindayo, jay? Adobo kan chapsoy. Tama pa anak pa iti kwartok. Kayat kung taaginan na. Masapa ak kano asumrek inton bigat. Ninanang samot day, jay. Si mangpot mat gaya man. Wan, ngamnangan ka nun iti balay ti among na. Kat, anya nga itinluto mamasida? Jak pa'y nga rod nakaluto. Kunak ano, agluto ni nanang itamalam. Nagdinitsyo di kwarto na, nabannog ka no. Sapay masadutak nga agluto. Sikaman mo ti agluto iti masida. Ta, nakaluto ak mo tanitin na po'y. Sika mat ti babae, rumbang nga sika ti agluto. Uray lalaki, agluto mo't no kayat na. Sige, gaputa masadot ta nga agluto. Di noodles laangan. Ilutom ti sidam, ta ilutok mo't ti sida. Mapan ka kadi iti trabaho, manang. Nagsapa ka mat. Day tamot nga mintibilin di amok ading ko. Isaganak ka no ti pagarmo sa randa. Kasta kadi. Saan kadi asigod? Asaan asiga ti mangisagana iti armusarda? Ay, saan nga rod? Ngam sa bali ka no itan. Masapaak, tasyak ka no ti mangisagana iti kananda. Ta masadot ka no di Madam Nova nga agluto. Pimanaw nga mintay para luto iti bigat. Anya oras na kadi amang mangan iti bigat? Alas 7, ading ko, tama riing da iti alas 6. Alas 5 pa'y mat Nawaya pa'y no si kati agluto iti kananda. Huwag nga rod. Sige, panawan ka pa'y dito'y. Tapno sa anak amala daw. Lumabas akla ko ma dito'y balayaw hanggang nasabat ko ni nanang yaw. Anapanan iti trabaho na. Ha? Napan ka din, nana? Ni, kunak nga da iti kusina nga aglutluto? Anya? Ni pa'y lananang yu ti paglutuan yaw.
Idinto tawan mo trabaho yung agapsa. Patpatgan na kami unay ni Nanang. Iso nga aramidan na ti amin para kada kami kan ni Manong ko, Nana. Impatagyo ka di ti inayo. Kasla katulong ti pangibilbilangan nyo kankwana. Ha? Ay, saan, Nana? Apay ko makatulong. Patpatgan mi, tainami kat nga rod. Ay, sa ulaang day tapat-patgan. Ti inayo, katulong iti balay ti amo na, ama suswelduan. Ngamda kayo, serserbian na kayo, ngam diyo pa'y tulungan. Ayan na ti panangipatag ako na. Anyamot ti pakariribukam. Kas kalaubing anawanan, uno na yawawan. Pampanunutak man ti imbaga ni Nana Dani ka, Manong. Saan ta ka no apatpatgan ni Nana? Anya? Apay kumasaan? Di na amo ti sasaw na dadya bakit? Apay, makita na nga rod tirik nata. Ti kano panagayat, makita iti aramid. Saan kano nga iti sa ulaeng? Kasano kuma? Ay, ingka katagluton. Amangan no pakanandamanan ni Nanang iji pagtrab-trabahuan na. Agsinublat tang agluto No siyak ti agluto ita, si kantumot inton sumaruno. Agpada tamot nga awan trabaho na. Kasanon, no nabanugak ton anag basketball. Di ka nakiti, inabak mo iti pustaan nyo no nagayayam ka. Kasano ngay, no maabak kami iti postaan. No maabak kayo, umikat ka laangan di tamanong, tain ka lagbiro kan iti trabaho. Saan ka di nga imbagam, anarigat ti makabirok iti trabaho? Sir, aldawan. Apay adi kayo pala rumwar dita si Ledyo. Ilukat sulatan ti ridaw, Nana. Sana nakatrangka day ta. Nay, apay anak kakukot kayo, sir. Masakit kayo kade. Malamlaminak, Nana. Agulawak no bumangonak. Ay, nanta dapadapon kayo. Ay nabara kayo Masapul amang ipaunag kayo pa iti uray basit laeng. Sa kayon to agtumar iti agas. Awan ganas ko amangan, Nana. Madi no awan karga ti tiyanyo nga agtumar kayo iti agas. Uray basit laeng agatas kan tinapay ti ipaunag yo, sir. Ayan ni Richard. Awan ka di manen? Amumat day jay nga anak ta. Golf lang ta muna. Amangan no napanmanan kadagiti kakadwa na anak ay ayam iti golf. Adda na ka ibaga kanyak, akanayon na makita kadagiti kakadwa na iti resto bar. Anya, dayta ti kanayon ta nga iparit nga aramidan na. Apay nga naramid na. Masapula ka sarita kiti nalapat. Tsak kayat ti anak asokir kan mangipapain. Mapan ka kadi iti kwarto na. Wan, masapul nga ilawlawag na no apay anapan iti resto bar. Ada kayo mo't gaya man, sir. Nasapa kayo man ita. Ayan ka din ni Richard. Pinagtumar ko iti agas, tanabara, sir. Pinanawak iti kwarto na, hindi na pagtumar ko. Naalanan na ito iti kanayon na apan nakaladaw asumangpat. Kan ti panagin inom na. Anya ka di ti aramidan nyo, sir. Masakit ni Sir Richard. Amangan no agin sasakit lang. Ha? Ay, nabara mo't itay bigat. Iso a pinagtumar ko iti agas, sir. Mapanak iti kwarto na takasaok. Mapan ka kadi iti kwarto ni Richard. Wan, nunjak magustuhan ti sungbat na pagbabawyan na ti aramidak. Sige, intay-tayan na. Kuna ni Nova masakit ka no, nga magdadwaak. Sige, mapantay ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Pamakawan.
Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nabarayuboy ni Nova ang asawa ti baknang a negosyante, ani William. Kanayon da ang makumikom iti negosyo. Isu ani Talia, ti kanayon ang mga sasikaso kan ni Richard, nga anak da. At damat dua nga anak ni Talia. Ngam nagsasadot da gitoy, awan trabaho da. Gaputa masadot da nga agsapol iti trabaho. Iti may sangal daw, simang pati amo ni Talia. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas anapuluhan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Hintaman iti ayan na. Kunan ni Talia ang masakit ka no. Sige, mapanta ti kwarto na. Awan tao. Ayan ti masakit. Inulbudan na ta ni Talia. Ayan na kadi. Ilepas na pa iti daldalusan na ijay minuyungan. Kasarita ta iti nalapat no umunag. May samot dayta ngagsungbat. Hello, Nana. Nakawag kayo, Met. Apay ka di? Ayan mo kadi eh. Makapumpungtot ni Papam. Imbagak ama di marikrik na mi di bagay. Imbagayom at gayam, Nana. Awan parikot. Agyanak dito'y ayon ti barkadak. Naragragsak dito'y. Ay, mayat ka din ti bagay, sir. Napanda ngamin ije kwartom katawan ka. Ay, sigurado ang masermunan ta adwa. Napanda ko nam, Nana. Di kagdanag. Adda aramidak. Tapno saan ka may raman. Anya ko mati aramidem, sir. Aghawid kakit din. Basta saan kayo nagdanag, Nana. Addak di tayo madamdama. Saan yung nga ilak ti gate? Sumre kak tulatan. Bye. Sigamat gayam ti masabat ko barok. Papanam ka de. Mapanak iti family doktor mi, tita. Madingamin ti bagbagik. Apay ngagmay sa ka amapan iti doktor. Ayan ni mamam. Apay adi nakakinadwaan. Makumikom iti negosyo na, tita. Ado mater aramidan ti katulong. Iso Jakon nagpakadwa ngay may. Nakitak itay ti doktor yung nga imo iti klinik na. Apay adi mo inawagan ta iso ti imay ija balayo. Siya kong ti may, tita. Kababain mat iti doktor. No iso pala ti mapan iti balay. Saan mat anakaro ti rekrik naek? Uray ko man no nagpakadwa kay ti katulong yo. Aramidan nanto ti trabaho na no makasangpet kayo. Hello, amiga. Nakahawag ka man? Nasabat ko ba't ni Richard? Mapan ka no iti doktor. Ha? Napan iti doktor ko na, amiga? Wen, amiga. Iti klinik ti family doktor yo tinapanan na. Itaman pa'y amakawayas amapan iti doktor ni Richard. Ita ka dila nga inaramid na dayta, amiga. Kinagpaiso na, wan, amiga. Saan amakapanday jay, no awan mangkuyog kan ko na? Dakkel matan ti anak mo, amiga. Panawanan, tapno tumakder iti bukod na asaka. Sa bagay, ay kunaklakit din no napanmanan na kibarkada. Kunak no pambarnalaang amasakit. Asino tinakasaritam? Ni amiga Elisa, honey. Nakita na kano ni Richard anapan iti klinik ti family doktor tayo. Pudno nga rod ti kuna ni Talia, ang masakit. Kunaklakit din no kalkaluban na laang ti kinalangkong ti anak ta. Hura siyak, kunak no impambardalaang nga masakit. Kuna ni amiga Elisa, dakkel kanon ti anak ta. Rumbang asursurwan na kano ti tumakder iti bukod na asaka. Nga mawan mo't amo na trabaho.
Mait ited amin akayat na. Iso adi na ammo tiyag trabaho. Kasanoon no awantan. Awan pa'y ammo na iti negosyo. Tadi namit kayat tinagadal, tanarigat ka no. Hay, adda ngamin kolkol na ti utak na. Nabambanuga ka na gayayam iti basketball. Nangaba kayo ka di, Manong? Tay balatok na rudan, ah. Ingkang arod matagluto. Ay, awan ni nanang agluto. Iyag mo nga rudan ti balatok, tay nakon. Ngam no awan, di ure awan ti aglutluto. Anya? Ewan gayam. Saan ka nagbirok iti trabaho man kunan ni nanang? Napanak, nga masapol ka no nga da experience. Awan mo't experience ko. Anya? Amin ka di apag-aplayam, kat masapol ti experience? Wan mat. Makapadismay at agbiro kiti trabaho. Makabanog pa'y kit din. Ada kamot gaya man sa Richard. Anya ka diti inaramid mo ako nam. At dandabapam di taunag. Talaga ka diyan na panday iti kwartok, nana? Wan, madanagan ako na itaimbagak masakit ka. Idi napanda ka kinita iti kwartom. Awan ka mod, sir. Di kagdanag. At reseta ti doktor. Napaanak iti doktor, nana. Ay na, nalaing ka talaga iti kalukwan, Sir Richard. Kunam itay nga da ka iti ayan ti barkadam. Ita, kunamanan anapat ka iti doktor. Agyaman ak tayo niyawag mo. Iso napaanak kadagos iti doktor. Gaputa medyo mayatiriknak. Apa aman na pinagtumarnak. Rimuarak. Alang arod, sir. Ingkan agpakita kada papam kan mamam. Adda ka di mo't nalakom nga alahas mo. Wan, honey. Mayat nga agpay sa taglako iti alahas. Imbag tasyak tinakagatang kadag iti alahas ti amigak. Anapan ni ijay abroad. Saan ka diya sigur nga glaklako iti alahas na diyang amigam? Wan, ngam kinay kayat na ngayon lako kanyak. Si madot siguro nga glako. Adan samat ngamin sakit na. Mapan ka no agpaagas ija abroad. Ha? Nakaamuam iti da ita. Tiyak pa'y amo nga dagayam sakit na. Kabagyan na ti may sakadag iti empleyadok. Kas dagayam. Tiyak pa'y amo nga dagayam sakit na. Amigam, ngam di mo amo, ti kasasaan na. Kaawatan, asaan kayo a-close? Ngabi dinaglako iti alahas. Siyak mo, tinawagan na. Nangag ko ti saritaan da mamakan papa. No kasta, alahas ti linaon ti attache case iti lamisaan. Ay, padasak mamat ti aglako iti alahas. Mga lak iti alahas iti attache case. Anya nga ta ti aramidak. Tapnusan amadlaw. Nga danaksay iti alahas alako ni mama. Oh, agpakadak nga dapapanak. Iti kasta, saan asyak ti mapabasol no kas pangarigan. Agpaiso ka diyan apan kay ti Dr. Richard? Dahil ti pudno, papa. Ato iti reseta ti doktor. Ginatang konti agas ngayon reseta na. Pudlo ka di tindanon da kanyak, amapmapan ka kano iti resto bar. Simuro taklaan na minsan, papa. Adang amin nagkasangay akaadalak. No ingaid mo kumatya agadal, tapno makaturpos ka. Saan mat? Panay bagsak amin agradom. Di na kaawatan iti pagadalan no makita da bagsak amin agradom. Diyak man mo, papa. Ipakpakat ko mati kabalak. Ngam saan lata asumrak iti ulok ti adal. Anya nga ron ti pagbanagan ti biyag mo. Kasano, nawan kamin. Kastamlatan, aglaklakay kalatan nga awan na muna. Ti amuda, kat awanak dito balay. Libasak ti mangala iti alahas iti attache case ni mama.
Aday ta. Nakaalak iti sumagmamano nga alahas. Mapanak iti balay ti barkadak. Ilamang ko iti bag ko ti alahas na alak. Di dalakit di madlaw adagos ti kawan ti alahas. Mapan ko ibati iti balay ti barkadak dagito yung alak. Papanam ka di, sir. Ah? Agar-arudok ka, Mart. Anyang agar arudok ako na yo, nana. Nakita ka ngamin at umalangkiaw. Kasla da ilimlimangam. Anya ko matilimlim mangak. Iso nga rod adinamag ka. Tamadlaw ko nga da ilimlimangam, sir. Da ka di papakan, mamam. Nagpakada kon kadakwada nga da papanak. Apay ko mga glimangak ngay. Di ta kayon. Tila may bagbagayo. Ay, sa anak lakit ding agkamali ititignay na nakita. At dalakit di makagapo. No apay akas di iti jarna apimanaw. Nanang, apay nga abutan niyo ti barokong yo. Bunga la siguro ti panakabandog ko, anak. Mapanak pa iti kwartok tagi na naakpay. Nangan kayo ka din iji balay ti among yo, nanang. Wen, makaamu kayo nga agluto iti kanunyo tanabanugak. Sapay awan pay lang ni Ruth. Napanan ay di kamsat mo. Apay nga awan. Diyak ka mo, nanang. Diyak mo, nupod nung agberbirok iti trabaho na. Amangan mat no sa bali ti sapsapulan na. Sana ibaga nga awan master ka na trabaho. Kasta ka di ti aramid mo. Iso nga atapom nga isumot ti aramid di adim. Nanang, Kaaduan a managatap. Iso ti adda aramid na. Iso nga atapon na nga iso ti aramid mo ti pada na atao. kas kumaitian niya, nanang. Kas kuma iti kinaawan pa nagtalak na. Ah. No kas jay ka, saan kamot nga rod a mapagtalkaan? Apay nga ado tinaksay iti alahas alakok. Inalam ka di, hadi? Alangan mo't nga agala aklatan iti saan ko ngayon pakada. Diyak pa'y naramid ti kasta. Awan sa bali akadwa tayo dito'y balay. Nabayag akadwa tayo diti balay ni Talia. Ngam diyak pa'y napuuta na nagtakaw. Una, tawan pa'y nakita na nga ado nga alahas at akawon na. Iso nga tangag paiso. Ang mga no damat sa balya ng ikam. Pangikak kumangay asabali. Saan ko nga ilaslasin, no dikat dito'y amin atashi case ti pangikab-kabila kadagiti lakok nga alahas. Kita man na nalaing. Ang mga no nailaok mo't kanagiti na dumang nga alahas mo. Awan ko naktumat, may salang ti atapak anangala kadagiti alahas alakok. Itamang payasan arimwar ni nanang. Saan ka di pa'y arimwar? Saan anasapa asimrek? Kada mapanak ag jogging. Katrumwar mo na mapan iti trabaho na. Angam, kuna na ngamin iti si Mangpet. Anasakit ka no ti barokong na. Amangan nga rod no saan asumrek ita. Ikaman kiti damagan. Amangan no kimaro ti kunana nasakit a barokong na. O sige, tamapanak iti ayan na, manong. Nanang, itaman pa yasaan kayo nasapa asimrek? Ay na lang ko nga nakmatan anak ko. Sige tamapanak, uray naladaw akon. Umawag kayo laangan, nanang. Ibagayo asaan kayo pa asumrek kita. Ha? Ay, uwan nga agpaiso. Ay, kaslang amin, nadagsan pa'y laang ti barukong ko. Ti maldita ababaunan, sana simrak tanda tinakaw na. Nagloko na tao. Saan gaya mamapagtalkan ti danga? Intunukon indarom ko. Saan yun ngay daron, papa? Amangan no adda pa kasapulan na. Iso nga inala na. Kumaa, no basit lang agatad da dyan. Nagdakal. Tiawanan pa in. Amom ka di ti balayda, Richard. Jack penap na pan iti balayda, mama. Ngala, saan tayo na pagtaktakan na dyan nga?
Ikaten taylatan kas katulong tayo. Hello, ma'am. Imawag ka lang si kang tatakaw. Ha? Agtatakaw? Anya ka diti sasawin niyo, ma'am? Anya nga agtatakaw? Isasaan ka, Simrag? Tanapan mo yung lakot itinakaw mo? Saan kayo ang maawatan, ma'am? Nasakit ti barukong ko. Iso sa anak ka-stroke. Ikarigatak ti mapandita. Tapno malawlawagan no anya dayta nga ibagbagayo. Saan kan nga umay? Manipod ita, awanan trabahom. Ha? Awanan trabaho. Nanang! Manong! Ni Nanang! Nawanan iti puot! Anya tinapasamak? Awan puot ni Nanang! Ipantan iti ospital! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nangag ni Richard ti saritaan dagiti naganak na. May papan iti alahas, alako ni Nova. Linibas na nga inalan ti daduma nga alahas. Kat idinaduktalan ni Nova ti kaawan dagiti alahas. Pinabasol na ni Talia. Saan mat asimrek ni Talia iti daytang aldaw. Gapu iti sakit ti barukong na. Inawagan nga rod ni Nova, tapno ipakaam muna ana sakit ti barukong na. Imbagamat ni Nova, asaanan asumrek ni Talia, taawanan ti trabaho na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya tinapasamak? Nawanan iti puot ni Nanang Manong! Ipantay di ospital! Adda ka di kwartam apangar kila itilugan. Awan Manong! Anya, kasano nga ruditan? Inakitaan ti bag ni Nanang, barang at akwarta na ijay! Ingka nga rudan, darasam, ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak kan kwa na. Anya ti kuna ti doktor? Mild heart attack ka no, Manong. Ada sakit na iti puso. Ada pa'y ka no bato iti gallbladder na. Masapul ang maoperaan. Anya, isugaya makanayon na nga ibaga na sakit ti barokon na. Uno ti likod na. Masapul ti dakkel agatad no maoperaan. Dayta nga ron ti parikot ita. Kuna jay doktor, amang isagana ta kano iti medyo dakkel agatad. Tapno maoperaan ni Nanang. Kasanon, no awan tinasawa agatad. Saan da pa'y kano nga operaan? Kaasimot ni Nanang nga agiturod iti sakit ti gallbladder na. Kasano pa'y nga ruditan? Adda nga taagpautang ka data. Kat amudamot nga awan trabaho ta, Manong. Dayta ita ti parikot. Awan man lat maitulong taken kwa na. Mangipaskilak di tarwar a kasapulan tayo ti katulong. Anakan ka na ita. No ikabil mo ti wanted maid di tarwar, ang dalakin di umayag apply. Masapol ati ala ket jay saan abaket. Jay napigsang agtrabaho. Uray nga to ti sweldo na, no lakit di tan nagagat. Langgong tumaday jay Atalia. Tinakawan na kit din. Ha? Addan to aldaw na kanyak day jay at tao. Dakdakal ti panagit ited ti sweldo ti katulong ngam ti daddo manita nga amo. Di pa'y lakat napnak. Inraman na pa'y at tinakaw ti alahas alako.
Ita tawan trabaho na sigurado nga agrikat na jay. Kasano ko mga agregat? Kat addan ti alahas ang mabalin na ngayla ko. Sa bagay, o sinalbag day jay. Masangok la ko mga idarom. Ipakulong ko kumakit tap nagnakam. Ruth, amom ka di. No sa dino abalay ti pagigyanan idi ni nanang. Jakmat nga minan dinamdamag. Uray siyakmat manong. Apay ka di. Inta ko maumutang iti kwarta nga ramatan ni nanang. Aywan gayam. Barang numaasid ka ni nanang. Nabayag ni nanang akas katulong. Ngam di taman la dinamag. No asino dang iti amo na. Kano sa dino ti balayda. Aguray ka. Nangag kung ada kasarsarita ni nanang sakbay anaawanan iti puot. Anya tinangag mo asaritaan da. Kasla ada ipagpabasol da kan kuana. Padasag tuman akasarita ni nanang inton makariing. Nanang, anya ka di nangag ko asaritaan nyo. Iti awawagam iti madam. Kasla ada ipagpabasol da kada kayo. Jak nga rod maawatan, anak ko. Agtatakaw ko na namat. Ha? Agtatakaw? Anya ka no titinakaw yo? Di namat nga rod imbaga. Idi kuan. Kuna na sa anak kanun amapan ijay. Taawanan trabaho. Inikat da kayo akas katulong? Awan ng trabaho yo? Kasanuta yun, nanang. Panagriknak namin kat nakapsutak, anak ko. Kasladyak mutan kabaalan ti agtrabaho pa'y itinadagsan. Sige, ikagumaak na ron ti agbiro kiti trabaho, nanang. Huwan ko maanak ko. Uray ni manong mo. Agbirok ko mamat iti trabaho na. Ingkay paskil ijay gate da ito'y iho. Kasapulan tayo ti katulong. Pagsublian nyo kami ni Nana Talia dito'y balay. Ha? Ama? Jak kasapulan ti agtatakaw dito'y balay. Pagtalawak dito'y balay ti asino man amang takaw iti anyaman ako kwak. Sinalbagkit di. Awan utang nanay baganakam. Kawatan nga rod nga daw may asabali akatulong, mama. Nalakalang timang sukat iti katulong. Basta ikam iti na nga to asweldo. Ngam na singpet kan nagagat ni Nana Talia. Nasingpat ko nam ichay ngagtatakaw. Ha? Tinakaw nanto pa iti alahas ko. Engka kidi paskil day ta ijay kay tapno adda umay agaplay. Sige, mama. Kaasimot ni Nana Talia. Napabasol iti inaramid ko. Nalako kong tidaduma nga alahas. No ibagak asyak tinangala. Amangan no dusain dakda papa. Nanang, awan ka di tinadlaw yo, iti balay ang nagtrabahuan nyo, sakbay ang nagawid kayo? Jay anak ti amo ko. Tumalang kiaw kan agin inayad. Idi pumanaw iti balay da. No kasta, kaawatan nga rod nga iso tinangala iti bagbagada nga inalayo, nanang. Jak amo anak ko. Tanasingpat ba't na jay abaro. Apay nga rod nga anapukaw day ta ibagbagayo anapukaw, kat saan nyo mat nga inala. Jak amo anak ko. Iturog ko man pa'y. Mabanugak, asaw-asaw. Sige nga rod, nanang, iturog yu pa'y. Amang ano makapadakas kada kayo ti sumanao, kan agpanunot. Kumusta kayong dito ospital? Awan pa ipabalon kumot kada kayo dito'y. Tay pagpuspos tam iti basketball ti gatang mon amanong. Mabisinak una yun dito ospital. Kapilitan na. Awanan ti pagpustak. Numadanon ti ayayam mi. Napatpatag ka di day ta pagpustam. Ngam ti masapsapol dito ospital.
Kumusta ni nanang yo? Masapul ang maoperaan, nana. Kasapulan mi pa'y ti dakkel agatad. Tapno maiwayat ti operasyon. Unay matlang arudan ti inayo. Panawanan, tapno agbero kayo iti trabaho yo. Ay kaasi matinayo. Saan ton ang makatrabaho, tama opera. Ado matan tinapanak, nana. Nga masapul ka nung ada nagadalan. Kan kang runaan na. Kasapulan nga da experience. Kadwa na trabaho ita. Kat masapol nga ada experience na. Kan masapol ang nakadapaw iti kolehiyo. Tayman alahas mo asinan puso ti pendant na. Kaya't ko makita. May sa kadagiti mapukpukaw ti sinan puso ti pendant na, amiga. Ha? Sayang. Sapay kursonadak dayjay. Saan ko lang ay nalaidi ta kurang ja kwartak. Inalamlat ta kumaidin. Tauray na udi ti daddo maabayad mo, amiga. Nauna ak ngamin tinagbain, amiga. Kung nakasublyak tulaangan. Ita, awan gaya man. Ay na, nagsayangan. Makay dardaro makiti day tsaya katulong. Ngam ko na ni William mapagtaktakan kanulang. Agam, nakalagatad dayjay. Ngam dumtang to day tangal tao. Nagswerte kit din akatulong no sana madusa. Ha? Makumikom lang amin ni William ita. Gaputa ado dagiti appointment na. Imbagta na kaumay ka diti ospital, Manong. Oh, ape ka di. Adda ka di parikot. Naku na ti may sagayam ko. Nga da nakita na anak kapaskil a wanted housemaid iti may sagit. Ha? Kayat mo ka diti mapanag-apply? Wan ko mamano. Ado nga minan tinapanak. Ngam didak mat inawat. Saan damat siguro asapunan ti experience si Jai. Sino nga iti agbantay dito ospital? Si kapay laang Ang mga nod da makauna ang mapanag-apply akas katulong. Siyak manan ti maawanan. Sige nga rod. Ingka nga rodan. Ngam mabalin. Kidawam ko ma asaan nga stayin. Akas kaninanang asaan nga stayin. Anya ti masapul mo, babae? Siyak ni Ruth, madam. Nakitak ti nakapaskil dito gate yo. Agaplayak ko ma. Umunag ka pa'y nga rod. Tado ti damagakan ka. Pangaasiyo ko ma, madam. Alaandak ko makas katulong yo. Taada ti inak iji ospital. Awan pakasagnarak no at dati inam ija ospital. Tinapatag kanya kita. Kat no amumot lang tagtrabaho. Basta ibagayo amin ti aramidak, madam. Aramidak. No timat pa nagluto, nalakak ang makasuro. Ta, ada cookbook ko. Ti kayat ko kat masapo na kanayon ana silang dagiti tiles. Awan pulos rugit na. Amin nga adday ti sala kat nadalos. Diyak kayat tinatapok. Nalawag. Nalawag, madam. No kasta, mangrugikan. Saan ngamin anadalos ita ti tiles? Tawan dito'y di katulong. Pinapanaw kon. Agyaman ak unay, madam. Adday jay dagiti aramatom nga glinis. Dagi jay kalpasan ti panaglinis mo. Adday jayan ti washing machine dagiti lalabam. Aglaba ka. Sige, tadapay papanak. Kastoy gayam ti katulong. Agsasaro no ti trabaho. Ang mga nainton makalabaak at agluto ak manan. Agawa ak nga imap to'y sinagadak a tiles. Ta isarunok apunasan dagiti tugtugaw kan tawa. Sino ka? Ha? Sige ka diti ka barbarwa katulong mi? Sino ka mat? Apay nga inyo nagmuti sapatos mo at di ka pa'y nagpigad. Nagrugit ti sapatos mo Kayat mo ka di nga ikatanda ka katulong gapukan ka? Siyak ni Richard. Ti inaudi nga anak da papakan mama. Ha? Apay nagpitak ti sapatos yo. Mga maigalis kayo dito'y tiles. Napita kaya? Diyak matanad lao. Nagtudong amin. Kat adda nagnaan mi kadagiti kakadwa ka napitak. O sige, tama pa na ko ni tisilid ko.
Nagpitak ti sapatos na. Uray la naglema kadagiti nadalusak at tiles ti tugot na. Masapul nga ulitak man na napunasan. Ha? Ni sir! Naipakpaksamot ti ulo nan itiiging ti simento. Inakarayatan. Sir! Anya ka din tinapasamak yo. Ha? Naawanan iti puot. Inakibagay ti driver tayo panmidyo ospital. Ay, masapul gayam nga awagak ni madam. Masapul ang maamon na tinapasamak. Hello, apay ngumawawag ka, kat makumikumak ditoy. Ni Sir Richard, madam. Si Mang Puta na Bartek. Naigalis kat naipakpak ti ulo na itiiging ti simento. Ipanmin iti ospital tanaawanan iti puot. Nabartag ko nam. Ayan nyo ka dita. Irubot mi nga ipan iti ospital, madam. Ang mga nudakas ti mapasamak. No itantan mi pa iti pan nakataming na. Ala, ipan nyo iti kaasitgan nga ospital. Taumayak itamot lang. Uwan, madam. Awan ka diti puot ti anak ko. Awan pa'y ngarod, madam. O sige nga Rod, nakikita tayo iti ospital. Inyawag ti katulong. Impandan ni Richard iti ospital. Aniya? Anya ko pati sakit na kat nakasalsalon at idirabi. Naipakpak ka no ti ulo na iti semento. Ija ka mo ti usto na pasamak. Mapanak ita iti ospital. O sige, honey. Awagan naktumanan, lukas kasano. Uwan, honey. Imbag katada ya katulong. Kasanon no awan. Pagsayatan o nakatulong. Kaammo na tiraramidin na. Sige, inkangarodan. Bye. Bye, honey. Sige, tendakon. Anya ti ko na ti doktor. As-asi kasunda pa'y lang ti sugat ti ulo na, madam. Nadara ka no, gaputan na Bartek. Ada alkohol iti bagina. Sang kay bagami asaan ngagbartag? Apa yan nagbartag? Napitak namin dagiti sapatos na nga imunog idi madama ti dalus ko, madam. Mabalin adina na alwadan, isoan na igalis. Ay unay ka ngaminan, takanayon ti panagbartag na. Saan kumaan na igalis, no saan anabartag? Sigod ka di mamartag ti anak yo, madam? Saan ko abambantayan ti anak ko? Gaputa makumikumak iti trabahok, mawatam! Ha? Ruth, apa yung adda ka dito asidag ti emergency room? Inyag mi ti anak ti amok. Na-aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan amak-am mo kada kayo, madam. Apay ngadda ka dito ospital? Bambantayak ni nanang ko, madam. Maopera ko ma. Ngamawan pa'y kwartami. Isu adida pa'y laoperahan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, natalimudaw ni Nana Talia gaputa na awananan iti trabaho. Impan mat dagiti anak na iti ospital. Kapilitan mat asim rekkas katulong ni Rod. Ijay balay da Nova. Adi na ammo nga isugayam ti sigod nga amo ti inana. Madama ti dalos ni Rod, idi simangpat ni Richard anabartek. Naipagalis ti baro, kat naipakpak ti ulo na iti semento. Impan mat ni Rod iji ospital ti amo na. Kat ijay, nagkikita da Rod, Nova, kan Victor iji ospital. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo.
Inyag mi dito iti anak ti amok. Na-aksidente ngamin. Isugayam ti among ko a babae, Manong. Madam, kabsat ko ni Manong Victor. Maragsakan ak amak-amam mo kada kayo, madam. Apay nga da ka dito ospital? Bambantayak ni nanang mi, madam. Maopera ko ma. Ngamawan pa'y kwartami. Iso di da pa'y lamay sayang ka ti operasyon. Talaga kasta. Ngawan kwartam. Saan da pa'y amaiwayat ti rumbang iti pasyente. Urayan da ti kwarta kan pamalubos ti kabagyan ti pasyente. Sakbay nga iwayat da ti operasyon. Kasano kami nga rudan ngay, madam? Gapo ka di tawan kwartami kat saanan ama operaan ni nanang mi? Padasin nyo ti makisao iti ospital. Barang kayat da nga ipautang timbagada nga isagana yo agatad. Ayan ko kadi. Apay nga da benda ti ulok. Inyagda ka di ti ospital. Idi na igalis ka iti balayo, sir. Na ito pa ti ulo yo iti semento. Nabartag kayo mat ngamin. Amo ka di da papa, anaparte kak. Imbaga ti doktor kan ni mamam. Amang ano idano namot kan ni sir. Delikado man nga roden. Sigurado nga agpungtot ni papa. Imbaglaangan ta saan kano ang nagdara ti utak yo. Amangan kano no nakomatos kayo no nadaraan. Asino tinangipan kanyak dito eh? Da kami iti driver tinangipan kan ka ditoy sir. Adamot itay ditoy ni mamam. Pimanaw laangan, idi imbaga ti doktor, makapuot kanton, kalpasan ti sumagmamano nga oras. Si kalang tinang bantay kanyak. Manipod inyagdak dito eh. Uwan sir, ngam napanak biit dita charity ward, taadda dita ni nanang ko. Nakita mo ti resulta ti panagbartek mo. Saan ka ni nga imbaga kidikan ka? Saan ka ngagbartek? Sorry papa. Pinagustuak lang amin ti awis dagi ti barkadak. Ken, matulungan da ka na kita kabarkadam. Itat nakasta tinapasamakin ka. Kasanunod ako matos ka. Santo na maulit papa. Awan pa'y nasayat nga aramin mo. Di mo latultuladan iti kakabsat mo. Anas saliwan-wan ti biyagda. Sika, awan pa'y ammom. Panawan, kamanlagan. Sumulak lang. Kas talata ka na yun. Awan pa'y makita ka dadanagan da. Sir, no maminsan ngamin, adda aramid tayo ang makagapo. No apay akasla saan tayo ang napatag kadagiti kabalay tayo. Padasan nyo kadi nga amerisan, no adda makagapo, sir. Anya ka diday taawit mo nga imunag, anak ko. Tinapay nga intad ti amok, akanak ko ma. Ngam saan ko ang maibos nanang. Iso nga inyag kon ditoy. Nasingpat ka di matlaang ti amom, anak ko. Ada is-istrikto na ti babae. Ngam saan abali nanang? Ada lakit di makuna at trabaho. Adamot maururay asweldo no madanon ti katapusan. Nasaya at anak ko. Saan kayo mat ngamin anak kaadal? Tawan kwarta nga aramatan yung nga agadal. Kanan yun to kanimanong dayta nanang. Tama pa na kun iti private room nga ayan ti may nga amok. Ang mga no sumangput dakat awanak. Agungat dan tukit din. Alagarod, ingkan anak ko. Ang mga no isupay ti puon ti pangikatan dakan ka. Akas katulong da. Kunam nga umay ka idikal manager balay, ngam di ka matimay, amiga. Pasensya ka na, amiga. Adda nga min iti ospital ni Richard. Iso tinapanak. Kimaro ka di, ti kasasaad ni Richard, amiga? Na-aksidente, amiga. Ijay pa'y unag ti balay tinaka-aksidentyan na. Na-aksidente? Kasano, amiga? Naigalis iti nasilang atiles. Naipakpak ti ulo na. Isa day chay, naawanan iti puot. Imbaglaki di ata na ipanadagos iti ospital, kat saan anadaraan ti utak na. Kita manlatta ti aksidente, anya. Uray unag ti balay. Awan pilpilyon na.
Ay, tsaka mo, amiga. Ngam kaslag sa sarunuti malas ijay balay mi. Ha? Pag kunaam nga agsasaruno, amiga. Imo na, natakaw ti alahas ko. Idi kwan, na-aksidente ti anak ko. Iti pa'y mismo nga unag ti balay. Nayara na laeng amiga. Nagawid ka mo't barok. Kumusta ni nanang yo? Saan pa ang maoperaan? Tawan ti kwarta akit kidawon ti doktor, nana. Kasimot nga ron ni nanang yo. Umayak to mo ti ospital. Uray balon laang mo't ati maitulong ko kada kayo. Ay na, dakal ayaman mi. No umay kayo pumasyar, nana. Nagawid ak. Ta umayak agdigos. Kan mga alak iti pagsukatan mi. Apay adyak makitkita ni Ruth. No iti aldaw. Mapan iti balay ti among na. Iti matrabi eh. Isu ti agbantay di ospital, nana. Adan trabaho ti kabsat mo. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Tapno saan mo't akaasi ni nanang yo. Mangan kayo pa'y, sir. Insagana kunti ka ninyo. Mano ka di titawan mo? Apay adamdamagan nyo titawan ko, sir. Awan ka di dadakil mo. Tapay asimrek ka kas katulong. Ayan dagiti dadakil mo. Awanan ti amami idi ubing kami pay. Ni nanang katsigod akatulong. Ngam ada ita dita charity ward. Masakit. Kasta ka di. Kaasimot gayam. Operaan da ko man ni nanang. Gaputa da kano bato iti gallbladder na. Ngam awan mo't kwarta nga aramatan mi, sir. Umay kunto kitaan ni nanang mo. Inton makarwarak dito eh. Saan kayong samot unay ang mabayagan dito ospital, sir? Daytati ko na ti doktor. Makapasikur nga ro dito unag ti ospital. Ano sa nyo, sir? Tapno daras kayo ang maimbagan. Ita ka din, tinurwar ni Richard di ospital? Wan ka no, iso nga intad kon kinirot ti pagbayad na iti ospital. Sa bagay. Kasanon, no suiti kanda ti kwarta nga intad mo. Didak mapalinalukwan dagijay. Tadamat resibo nga itad ti ospital. Binilin kon ti driver kan katulong. Isudan ti mangyawid kini Richard. Wala. Anya nga ti serbi ti mabaybayada na katulong kang driver. No saan mo ti naapakairanudan. Ngarud rumbang nga gunay da. Tapno saan asayang ti maitangtangdan kadakwada. Ngam saan kami payanalpas sa nagsarita iti Dayjay a Richard. Agsarita kami to iti nalapat. Bagbagaam, tapno saan manen nga agaramid iti paggastuan. Ang mga no makaramanan kanyak, no jak magustuhan ti isong batna. Imbaga ti doktor mo arumwar kayo ita, sir. Ammo ka di da mama, nga itati irurwar ko. Uwan, sir. Mapanak iti billing section. Taintad da kanyak ti kwarta pagbayad ko dito ospital. Inted da gayam. Saan da ka din nga umay dito eh? Iso nga rod nga intad da kanyak. Tasaandan nga umay, sir. Napatpatiglat ti negosyo da ngam itisyak. Panawan ka pa dito, sir. Mapanak iti billing section para iti hospital bills yo. Sige. Inton mabayadam ti amin. Kaduan nak. Tamapanta iti ayan ni nanang mo. Imbag pa'y ti among mo, tarumwaran. Idinto ta ni nanang. Saan pa yung amo? No kaano ang maoperaan? Wan nga rod, manong. Kastoy ka dilat na ti awan makukwarta na? Saan da nga asikasun adagos na awan kwarta? Inton maimbagan ni nanang. Agbiro kak mo iti trabaho ka. Kan dumawat ta iti pamakawan ni nanang. Tabi na'ybay ta nga isulaang tinagtrabaho para kada ta iti naunday a panawan. Sapay ko mga rod, tamaimbaganan ni nanang. Tapno iparik na tamat kan kwa na ti panagayat, nga impain namat kadata. Ita nga adda na pasamak ka ni nanang. Sa ata na kaamiris, manong. Uwan nga rod ading ko. Ngam aramidan tamat ti pagrabangan ta kan ni nanang.
Kumusta kan manang Talia? Agpaimbag ka kuma. Ay, nakapsutak pa'y ading ko. Kastoy sa ti bumaket. Anya abo maket, ubing kapay. Adapay dita ti agtawon iti 80. Kat saan pa'y ang maawanan iti namnama? Si bibiyag na pa'y. Umanayon apakaragsakak. Numakitak nga da trabaho dagiti anak ko. Saan kon atari gagayan ti kasta kabaket, ading ko. Apay kumaasaan mo at arigagayan. Di mo ka di kaya ta makita pa'y ti agbalin nga apo kung kadagiti anak mo. Mapasamak nga tapay dayta. Apay kit di nasaan. Basta agtalag ka iti apo. Agkid daw ka iti kaasina. Nakabayad ka din. Mabalintan ti agawid. Nakapila pa lang ti papel mo iti pagbayadan, sir. Adugayam ti rumor ita. Kasta ka di. Mabayag tapay nga rod dito yung aguray. Depende nung nadaras ti mangi process iti papel dagiti ma-discharge ita nga aldaw, sir. Ngam, apay ka di analiday kayo. Makita ngamin. Nga iti day ta kaubing mo. Andaan kan iti responsibilidad. Sana kas kanyak. Sigud mo't asaan anasaya at ti kapabalin ko, sir. Tabi na'y bayak ni nanang ko ang nagtrabaho para kada kami. Anya ti kahit mo asawan. Sigud nga awan trabaho. Ni nanang ti makaamoy ti amin. Ngam itata masakit. Masapul gayam nga agtrabaho akmeten. Narigat gayam ti mangnamnamalatan kadagiti dadakkel mo. Kunak man, numapan ka iti ospital ita, amiga. Adan dagiti matangtangdanan amang yawid iti anak ko, amiga. Ha? Binayama dagiti matangtangdanan ti mangyawid iti anak mo, amiga? Anya ko matidakas na, amiga. Saan ka kumaamasaksak tano'y bagak daytoy, amiga? Kaslaman napatpatag ti trabaho no kwartakan kangam ti anak mo. Apay ana ibagam ti kasta, amiga. Agtrab-trabaho ak gapoy ti anak ko. Amin dagitoy kat para kan kuana. Nakisao ka kadi iti anak mo no anyamat dagiti kayat naken ka? Ti oras mo para ken kuana. Ay, saan ka maawatan, amiga? Napanak ijayan ti anak mo idi na minsan. Dinamag nakakanyak. Imbagak amakumikom ka. Nakitak tiliday kadagiti mata na, amiga. Inakmanan iti billing section, sir. Damagak no mabayag pa'y amadanon ti papel mo. Masikuran ako nga agururay. Tapno saan kayo unay amasikuran? Iturog yu pa'y, sir. Riingan kayong tulaangan inton mabalinan ti agawid. Sana ka makaturog. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa'y, sir. Uray may salang akatulong ni Ruth. Ado ti linawlawagan na iti panunot ko. Saan arumbang asayangak ti oras ko. Iti awan ka as-iskan na abanag. Apay ajak met agsurong agtrabaho. Nagbayag meten amalpas, di ururayam abil jay amom, anak ko. Wan nga, Rod, nanang. Wan gayam. Umay ka no dito inton madamdama. Apaman ama discharge. Ay, nasaya at met no umay ditoy. Tapno makitak met ti among mo. Nasingpot ka di metlaan. Nasingpot mat. Ngam kadagito'y nauding nga aldaw akadami dito ospital. Madlaw ko nga agpampanunot. Kan naliday, nanang. Naliday tada aksidente kat nga road. Kasta nga ta, nanang. Kasla damot sa bali apakariribukan na. Atap mula siguro day ta anak ko. Bunga la siguro ti panaka-aksidente na ti kunam akasla agpampanuno. Nalpas ka din ti amin. Mabalintan ti agawid. Wan, sir. Inak ibagay ti driver. Nga umay naalaan dagiti gamit yo dito Taipan nan ijay lugan. Sige.
Tamapantaman iti ayan ti inam ako nam. Uwan, sir. Mapanta madamdamay diyan ni Nanang. Apaman ang maibagak iti driver nga umay na alaan ng dagiti bagyo diti uneg. Adda nga ta di tarwar ti lugan, kan ti driver. Nalabit, sir. Inyawag mat itay ni Madam. Apa umayan na ti driver. Tasukunan na ta. Awagak langan. Iawat mo ti cellphone ko. Uwan, sir. Ada ito. Nagre-ringan. Oh, hello. Adda ka di tarwar? O sige. Umay ka dito yan. Talaam dagiti gargaret ko dito. O sige. Bye. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan. Ala. Umay ka. Mapanta iti charity ward. Takitain tati inam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kaadda ni Richard iti ospital. Nakarit na daytoy iti liday. Gaputa tila ang katulong ti kadkadwana iti ospital. Di na marik na ti pamatagdag iti dadakkel na. Kat iti rumwaran iti ospital. Kinid daw na kan ni Ruth, amapanda iti charity ward. Tapno makita na ti ina ni Ruth. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anyati ko na ti driver, sir. Umayan dito. Ala. Intan ije charity ward. Tapno makitak mat ni nanang mo. Sige. Sumurot kayo kanyak. Ngam, ano sa nyo, taaduda ije charity ward. Saan akas iti private room, asika kanti bantay mo lang ti adda iti kwarto. Tinapateg. Makitak mat ni nanang mo. Nakatalikod ni Nanang. Ang mga no nakaturog. Kitaat no nakaturog, sir. Nang, adda kami ka ni sir. Kaya't na kayo ang makita. Mapan kayo ka din. Ha? Na Natalia? Sir Richard? Ha? Agam-amo kayo ka di, sir? Nanang? Pangasim ko ba, sir? Ibagam ko mga awan ti inalak. Amamunak saan ka di? Sa anak nga agtatakaw. Anya ka di ti imbaga ni mamam, anatakaw kan ko ana. Aguray kayo man. Iso ka di ti anak ti among yun, Nanang? Iso ka di ba ti amom, anak ko? Wanang. Sir, anya ka di tinatakaw iji balayo. Umay ka na. Ha? Intan, agsubliak dito inton madamdama. Sige nga rod, Nanang. Agsubli kami ka na inton madamdama. Barang makasubliak no di nakpawilan ni Madam. Anya ka di ti mapukpukaw iji balayo, sir. Apay a pinabasol da ni Nanang ko. Diyak mo. Amom ka di nga inawagan ni mamam ni Nanang ko iti agtatakaw. Iso ang natalimu daw. Nasingpat ni na Natalia. Mas daawak nga rod. No apay nga imbaga ni mamam nga agtatakaw. Inikat na pa yan akas katulong yo. Iso ka di ang natalimu daw. Gapo iti imbaga ni mama. Iso na ospital. Day tatipod no, sir. Ngam, naduktalan da nga adda bato iti gallbladder na. Iso akasapulan ang maopera. Ket agkasapulan kayo iti dakkalagatat. Day tatipod no, sir.
Iso asim mo kakas katulong. Ngam, kaano pa'y ngay ang makaurnongak iti maaramat a kwarta. Tapno maopera ni nanang ko. Imbag pa'y di amo ni Rot. Tanakaawidan. Idinto tada kayo. Adda kayo pa lang dito ospital, nanang. Aksidente nga min, ti impaagas da. Narigrigat ti sakit ko, anak ko. Masapul nga min ama opera, anak. Nanang. Pakawanan dak. Tawan kwarta ama itulong ko dito ospital. Patpatgan kayo nga, anak ko. Saan ko nga ibilang abasulyo? Basta agbaliw kayo, kat agbiro kayo iti trabaho yo. Ikarik, nanang. Agbiro kak mat iti trabaho ka. Apaman ang maimbagan kayo. Awan pa'y ngamin agbantay kada kayo dito ospital. Agyaman nak, no agbiro kan tumatan iti trabaho, anak ko. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Ospital? Kasapulan ti Pirmak? Awan ka di dita ni Manong Victor? Sige ma'am. Agpakada akpay nga rod. Apay amatartaranta kang agdaldalos. Kaslada kam kamakaman. Masapul amalpas ko ti daldalusak tamapanak iti ospital, sir. Apay ka no? Mas daawak nga rod, sir. Mga no dadakas na pasamak ka ni nanang ko. Sige. Tulungan ka ng agdalos. Tapno daras malpas. Anya? Tulungan na ka agdalos ko nayo, sir. Tapno saan nga agungat ni mama? No kas pangarigan sumangpet. Adi na oras. Kaya ti agtrabaho, sir. Saan ka di asigod saan kayo nga agtrabaho? Dakas ka di? No susurwak mo tiyak trabaho? Naadal ko kan kadayta. Ha? Sige nga, Rod. Tapno na dardaras amalpas, sir. Ada ka matgayam dito ospital, Manong. Apay nga inawagan, dak. Diya ka mo. Kasangsangpat ko. Naggapuak di balay. Anya tinyayam da. Apay nga inawagan, dak nga umay dito eh. Impandan ni nanang di operating room. Ha? Kasanon ti pagbayad? Adda ka nun ang bayad. Ang di na imbaga tinagan na. As ino? Day tamot ti damdamaga kadagiti nurse. Ngam di da ka no amo. Haguray ka. Saan nga taan ni Sir Richard? Sino a Richard? Ti anak ti among mo? Ti amo, kat isumat lang ti amo ni nanang. Anya? Pudno ka di dayta? Imposible. Awan ka di ti madmadlaw mo. Anya ko matimadlaw ko. Adda ka din nagbaliw dito. Kaslasaan na nakanayon arumrumuar ni Richard. Rumbang laeng. Awan lang arudon tiyam muna trabaho. Kanayon pa nga agbalong. At dapat dyan nakita katultulungan na ni Ruth iti trabaho na. May isa katulong, tulungan na. Nakita ka naglinis da iti arupayan. Duada ngaglinlinis. Pudno ka niti ibagbagada agayo ma. Ginayo mga tanda dya katulong ti anak mo. Kasaritak to ni Richard. Damagam no niya tinaknakan na. Tapay atol tulungan na ti katulong. Sigamat, Richard. Papanam ka di. Padasak man ti agbirok iti trabaho, tita. Husto ka di tinangag ko, Richard, iho. Anda ka di dakas iti aramidag, tita. Mas daawak laeng, iho. Anya ka di tinakapanunutam ng agbirok iti trabaho. Narigat, met. No papakpakanak laeng, tita. Saan ka di? Aglaplapusanan dagiti dadakkel mo, iho. Uray saan kan nga agtrabaho, saan ka nga agrigat. Masapul mo't nga unnatak dagiti ururat ko, tita. Mas daawak, iho. Kala at sama, ti panagbaliw, ti puloy, ti angin. Tay kunadang Roden, narigat ti mang namnamalatan, iti agtaod ka dagiti naganak.
Hello, amiga. Nakawag ka man. Matuloy ka dito panagpasyerta? Siyempre, amiga. Saan anay tati makagapo no apay nga inawagan ka, amiga? Anya nga ron ti makagapo, amiga? Amom ka diya, nasabat ko ni Richard dito'y kalsada. Ang birok ka no, iti trabaho na. Anya? Agbirok iti trabaho na ko na amiga. Anya ka no at trabaho? Awan mo't nalpas na. Bilibak iti anak mo, amiga. Natured nga agsapol iti trabaho nga awan mo't nalpas na. Nakaskas tao day tangay padamag mo, amiga. Sige, takasaritak man ni William. Bye, amiga! Anya ka rin pakariribo kam dita. Tumakder tumugaw ka man. Ay, tinyawag ni amiga Eliza. Kaslaman imposible timbaga na. Abay, anya yan timbaga na niya nga amigam. Nasabat na kanon ni Richard ngagsapsapol iti trabaho na. Anya nga ya trabaho. Agbilang iti poste, iti kuryente. Kanawa na muna. Mas dawak nga rod. Anya kumaatrabaho ti birokan na. Nakiwar nga tan at utak na, hindi na ipakpak iti simento. Kasta nga tangag paiso. Kalaat ang nakapanunot nga agbirok iti trabaho na. Apay nga awan ni nanang yu, ije kama na, barok. Adda iti operating room, nana. Ada ka din kwarta a pinagbayad yu? Adda ka nunang bayad, nana. Hangam saan mi nga amon asino. Sino nga tamo ti addaan iti nasaya at apanagpuspuso anang bayad? Saan mi nga ron nga amon, nana. Sapay ko ma. Tabindisyunan ti apo. Gapu iti kinasaya at ti panagpuspuso na. Agpaysuday ta nga imbagama. No nalukay ti tao at tumulong, nalakamot asombrak ti parabor ti Diyos kankwana. Iso siguro akinaasyan ti apo ni nanang, tanasingpat. Pudno day ta, barok. Nangaramat ti apo iti tao, anang tulong kaninanang mo. Nalpas ka din ti trabaho. Nalpas ka nun ti operasyon ni nanang mo. Di mo ka di mapankitain? Ha? Kasano nga among, sir? Sika tinagbayad, saan ka di? Ha? Ne. Anya ka di ti sasawa mo. Diyak amo ti bagbagam. Di ka kuman agilimod, sir. Apay nga rod nga among analpasan ti operasyon. Ko ha? Atap ko lang. Ti maawatak kat. Ada kontak yu ti ospital. Tada kayo tinagbayad. Saan ko mga ado ti saludsod mo? Ingkakat kumusta ni nanang mo? Kasanon to'y trabaho, sir? Diyak pa'y nakadalos. Siya kunti makamo dito eh. Ngam sumangpet ka. Sakbay ti oras anam na sumangpet ni mama. Agyaman ako na, sir. Mapanak nga rudan. Pep. Di mo ko na. Amapan ka naka-apron. Ay, saan mo ta, sir? Ikatak, sanak pa'y mo't nga agkabaw. Kumusta kayo, nanang? Awan ka din tinasakit? Ay, awan pa'y mo't anak ko. Sapay ko tagtultuloy ang maimbagan tinasakit abarukong ko. At apag ani sa Richard tinagbayad, idi ko nanang agsubli di ti ospital, nanang. Naglakwan na lakit di iti alahas, timbayad na. Anya ti kunayo, nanang? Agar arasaas kayo, mat? Ibagam tuman ka di sa Richard. Akayat ko ang makasarita. Wanang, amuyo ka di anapan nagbirbirok iti trabaho na? Ha? Trabaho? Anya ko ba trabaho? Nagbaknang ti pamilya na. Idi imbagak amasapol aben natak dagiti ururat ko. At damot ang nagbaliwan na, nanang. Ang trabaho ni Sir Richard. Sigod nga awan na pulos ang muna at trabaho na ijay. Mangan, maturog, kan agbalug laeng ti amuna.
Kita akmamhet, no kasano ti panaglutom, Ruth. Isaganak pa'y amin dagiti pagrekadok, sir. Ag-slice iti sibuyas, bawang, ken dalusak dagiti nateng nga ilaok ko iti lutwek. O sige, agislay sakman mo't nga Rod. Agdalos ka itinateng. Sigod ka din nga aramidin nyo daytoy, sir? Saan? Nasilawan lati Sir Matak. Manipod nagtrabaho ka dito'y balay mi. Napanunot ko, ngawan tinasayat ang masakbayak. No agdip-dipendarak latan kadagiti dadakkel ko, kas itimbagam. Kasta akmat ididamo, sir. Agtrab-trabaho ni Nanang. Idinto ta agur-uray kami laang iji balay ka ni Manong ko. Idi nagsakit, kat impan mi iji ospital, ijay kamin anagnakam. Papanan nyo ka di, sir. Nakarubot kayo, mat. Sana mas nop no sa dino ti papanak. At dagayim ko ako na amapan kami iji abroad. Abroad? Saan ka di nga do pa iti proseso na dayta sakbay ang makapan iji abroad? Wen, sumagmamanon abulan nga impagnami ti papeles mi. Agtur kayo ka di? Wano? Agtrabaho. Factory worker ka no. Adam amo ti gayem ko at trabahador ijay. Amo ka di dayta dagiti dadakkel mo, sir? Saan? Si kalaang tinangibagak. Kat pangasim, ta saan mo nga ibagbaga iti ure asino. Ay, sakbay gayam amalipatak. Kayat na kayo kano ang makasarita ni Nanang ko, sir. Kumusta kayo, Nana? Ay, sumaysaya at matan, sir. Kaya't ko nga agpudno ka kanyak. Sika tinangala iti alahas ni mamam. Saan ka di? Pakawanin na ko, Nana. Nakulapan ti panunot ko. Isuan na aramid ko dayjay. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Isuada kayo ti pagkidawak iti pamakawan. No dumawat ka iti pambakawan ka ni mamam, mapakawan to ti basol mo, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di arumbang ani mamam ti pagdawatam iti pambakawan, sir? Saan ka tasyak? Da kayo tinapabasol. Gapo iti inaramid ko. Isong agkid-kid dawak iti pamakawan kada kayo. No ni mamayo ti pagdawatan nyo iti pambakawan, mapakawan ti basol mo, sir. Sigurado apagtalawin dak. No ibagak ti madingi inaramid ko, Nana. Ti may sa basol, masapol nga idawatan iti pambakawan. Saan kat nga ilimad, tapnuliklikan ti dusa. Pumanawak, nga mangibatek iti surat. Ibagak asyak tinangala kadagiti alahas na. Isublik ti saan ko ana ilako, Nana. Naskan ka di paya pumanaw ka, sir. Inakagtrabaho. Padasak matagbiag, baban iti bukod ko ang naglingatan. Kas imbaga ni Ruth. Imbaga ni Ruth daytakan ka, sir? Wala na. Iso anak kariknak iti bain. Naamiris ko, naawan tinasaya at amasakbayak. Numang namnama aklaan iti nagbannugan ti sabali. Ni,
Adda maletam, sir. Papanam? Jak nakasarak iti trabaho ditoy. Iso apadasak ti awis ti gayem ko. Sapay ko mga rod, tagbaligi kayo iti papanan nyo, sir. Agyaman ak unay ken ka. Sapay ko ma. Tadda ka pa'y dito'y balay into nagsubliak. No di daklakit di papanawan dagiti dadakkel mo, sir. Sikatin ang silaw iti nakulaapan na panunot ko, Ruth. Inton sumangpet da mama. Pakiitid mo to da ito'y surat ko. Kanda ito'y basit akaheta. Matungpal, sir. Good luck iti papanam. Agyaman ak unay, Ruth. Anya nga tatilinaon da ito akahita. Kitaak man. Ay, naka-scotch tape mat. Alangan mat alukatak. Idisuklatan dito lamisaan. Tahus tunto no sumangpot da madam. Ne, ada kayo matgaya man, madam. Ada yung bati ni sir para kada kayo. Surat kan basit akahita. Surat kan kaheta ko na. Napanan na ka di. Tinasayaat, basaan nyo pa'y, madam. Inlanad na siguro dita surat na, no sa dino tinapanan na. Sige, lukatak man tabasa. Dear Mama. Sakbay ti amin. Agkidawak iti pamakawan kada kaya. Inton mabasa yun ito'y surat ko. Nalabit nga da ako ni Japan. Pakawanin da ko ma. Tasyak tinangala idi iti alahasyo. Nalakok ti daduma. Ket nagastos ko pa yung tinaglakwak. Isublik to'y saan ko pa analako. Nakonsensyak iti kaadda ni na Natalia iti ospital. Iso asak tinagbayad iti babayadan na iti ospital. Ni Ruth, ket anak gayam ni na Natalia. Ikidawak pa iti pamakawan. Ti kina-responsable nga anak. Ulitak-tak daw iti pamakawan nyo. Mama, pakibagayon tumatan kini papa. Ito'y nagsurat. Richard. Imbagta si mangpot ka na, honey. Basam ti surat ti anak ta. Surat ko nam? Apay, asino te sinuratan na? Babae ka de? Basam tapno maamuam no anya ti linaon ti surat. Nan, masak man nga ron. Naglaatak iti dayta surat. At iti kahita nga ayan tinabat-bati nga alahas. Napabasol ni Talia nga awan basol na. Idi adda ni Richard iti ospital. At amat gayam ni Talia ijay. Jakim pagarup nga isugayam ti ibagbagan ni Ruth ananang na. Ada ka di pa'y ni Talia iti ospital? Nalabiit, tanabiit pa'y mat na operahan. Jakim pagarop ang maaramid ni Richard ti agtakaw. Mabalin nyo kanon ti agawid, nanang. Daytati ko na ti doktor. Sige, tamapan ko kitaan. Numano ti babayadan tayo dito ospital. Ingka nga rodan, manong. Taurnusot mo't dagito iyawid tayo nga inusar ni nanang dito ospital. Sige. Ay maragsak, anak. Tamakita kat nagbalin kayo a responsable, anak ko. Nakaamiris kami di nagsakit kayo, nanang. Saan mi kayat amapukaw da ka? Pakawanan da kami kumaitikin na sadot mo iti kalabas. Mamati nga addadag iti pasamak nga ipalubos ti Diyos. Tapno makaamiris dagiti nakaulaapan ti panunot na. Oray ni Sir Richard, nanang. Dakkel mo tinagbaliwan na. Mas daawak garod iti kunam at tumulungan nga agdalos. Diyak pa'y nakita ang agdalos ni Sir Richard. Umay pa yan ay di kusina ang makibiyang kadagiti ar-aramidak ijay, nanang. Agawid kayo ka din? Da kayo, sir?
Papanan nyo ka di. Di ka di kayat nga tulod na kayo iti balayo. Ha? Itulod na kami? Husto ka di tinangag ko, sir. Mabalina saan kayo amamati? Ngam na amiris mi adakal ti basol mi kan ka, Talia. Imbaga ka din ni Sir Richard ti amin, madam. Babaan lang iti surat ti panangibagan. Kanayon mi nga ibagakan kwa na iti. Ano agbasol kat pagtalawon mi. Iso siguro api manaw. Amo na ngamin ang nagbasol. Iso ang nagdisnudo api manaw, ma'am. Itatawanan. Mariknak ti iliw ko iti anak ko. Tay tagayam ti balayo. Medyo adayo gayam ti paggapwam. Lumapan ka ang trabaho iti balay. Ay, saan may abalay day ta, sir? Ababangan milaeng. Ha? Ababangan nyo? Kasano nga iyan anayo iti ti sweldom akas katulong? Duma ti panagbiag mi amarigrigat, iti panagbiag yo ababaknang. No adalakat mabalin mi nga ipaunag, umanayan. Dakdakkel pa'y ti bodega iti balay, nga awan ti agkikyan. Diyo ka di kaya tadalusan da iti tapno at da libre apagyanan nyo. Total, iti kayo mat nga agtrabaho. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, ma'am? Pagsubliandak iti balayo. No ka ba alampay tagtrabaho? Inton naan anayan ti pigsam, agsubli ka. Kasto'y gayam ti marik na ti tumulong iti pada at tao. Nalagaan ti barukong, kan adda na isang sangayan aragsak iti kaungkan. Huwag nga ron. Apayan di ta na panunot nga agpaiso a pinagyan ida di ta bodega. Awan mo't aggigyan. Amom ka di amanipod adda ni Ruth iti balay. Kat dakal tinagbaliwan ni Richard. Dahil tangarod tinadlaw ko. Oray may sala nga katulong. Nabaalan na alinunag tinatangken na puso ti anak ta. Asadot ken artak. Mailiwak matan iti anak ta. Itala ang anayadayo iti sidong ta. Kat sapul-sapulak. Kayat kon amakita ti anak ta. Maragsakan na ta nakaawid kayon. Ngam ladingit ak nga ibaga. Asumangpet kanon ti anak ko. Kat pagyanan da ito'y balay a paggigyanan niyo. Agyaman iti kanayon mo ngayon umay iti ospital ading ko. Ay, kat umakar kami nga ruden Ta pagyanan kat nga ruden dagiti anak mo to'y balayo. Ay sa dino nga iti pagakaran niyo. Saan ka nga agdanag ading ko? Adda nakasagana a pagakaran mi. Mapandala ang dalusan. Tanabayag nga awan nagigyan. Kasta ka di. Ay, madanagan akpay. Tamangan kunak no awan pagakaran niyo. Imay imbaga di among ko, nga adda bakante apagyanan mi ije balay da. Naglawam at gayam da ito'y abakante abalay. Idi pa'y lako ma, tapnos an tayo anagababang. No madalusan ta daytoy, mayatan manong, agkakwarto kamin kaninanang. Nalawa mat, si kamot di tabangir a kwarto. Unading ko, kat dandaniak mo ten mangrugi, kas waiter. Nagasat tayo pa'y laeng, oray nagsakit ni nanang. Wan nga rod, daytan samot tayo kunkunada, a blessings in disguise. Mabalin as anta nagnakam, no awan tinapasamak ka ni nanang. Wan ngagpay sumanong. Saanan a basketball ti adda dita panunot mo, no di kat trabaho itan. Hello? Asino da ka di? Hello, Ruth. Kumusta kan? Sa Richard? Ay, nasaya at mat. Kumusta ka mat dita Japan? Nasayatak mat dito ay. Anda ka kadipay dita balay? Wan sir, agigan kami pa yan iti bakante apas at ti balayo. Ket,
kumusta mo't da mamakan papa? Dakkel ti nagbaliwan da, sir. Mailiw da kano kan. Mabayak kayo ka di pa dita, sir. Dandanin malpas ti kontratak. Agawid ak to dita. Kaya't kung adda ka pa dita, into nagawid ak, ha? Talagang adda, ah. Tagigan kami kat nga ro diti balayo, sir. Amon, kailiw ka. Agkita tanto into makawid ak. Bye. Bye, sir. Adaman dagiti panawon ang makitak analiday ka, amiga. Kinagpaiso na. Kailiw ko ti anak ko, amiga. Manipod pimanaw. Awan pa'y awag na. Pasensya kan, amiga. Ngam na sa una kanyak, edi. Akasla saan kanu anapatagkan ka. Tapay kumaasan anapatag kat anak ko. Idi adda kanu ija ospital. Tilaang katulong ti kadwa na ija ospital. Kaya't nakaamakita, ngam di nakakanu na uray. Kasta ka di. Naamiris ko itan tinagkuranga kiti anak ko. Impatudon ko iti katulong amin na pagrabang akan ko na. Iso nga adayo tirik na kanyak, amiga. Ruth, tulungan dakman. Agpiw-piwis ni Nova. Kat agpatpatangkan. Ipantayo iti ospital. Manong! Umay ka ditoy! Tulungan tayo ni Madam! Nova. Ayan. Ala, Ruth. Ingkailo ka tilugan. Tasakruyik ni Madam. Kabaalam ka di asakruyan. Un, sir. Kabalak. Sige nga ron, mapan ko ilo ka tirinaw. Sapay awan di driver. Nagawid ti loko. Saan kong amo ti agmaneho, sir? Kapilitan asak ti agmaneho. Masapula sursurwam to ti agmaneho, Victor. Ta si Kanton ti driver ko. Mala, mapantayon. Anya ti imbaga ti doktor. Na-stroke ka no ni Madam. Paralyzed ti kagudwa ti bagina. Anya? Agsublipay nga ta iti sigot. Depende ka no. No mayat ti bagina, no materapi. Sapay ado ti kasta pasamak. Kat narigat nga agsubli iti sigod. Wan nga rod, Manong. Dagiti daduma. Mabaldado da pa yun. Un nga rod. Ay, kaasimat ni Madam. Ngam amom, dakkel ti nagbaliwan na, Manong. Simingpet ni Madam. Agyaman kami ka na kayo, ha? No awan kayo iti asidag. Yakam mo, nanyan tinapasamak ka ni Nova. Adamat pagsayaatan ti panangibaga ni Madam nga agyan kami iti asidagyo, sir. Pagsayaatan ti adda kaaruban na ako nada. Saan kayo kumapumampanaw ni tapagigyanan nyo iti asidag me, ha? Agyaman kami matkada kayo, no di na kami papanawan, sir. Nasaya at kayo ka na kami. Isa nasaya at kami matkada kayo. Agyamanak, iti kinasingpat mo. Ang mga asikaso kanyak, amay sa abaldado. Basang. Rumbang lang nga asikaswan kayo, Madam. Nasayaat kayo kada kami. Iso asubadan mi mat iti kinasayaat. Husto ti panangalak kada kayo iti asidag me. Kaslamay may satayon a pamilya. Adda kumamad dito ni Richard. Kaya't yung ka din nga agawid ni Sir Richard, Madam? Launay balasang ko. Kailiw ko una yan ti anak ko. Hello, sir. Nasaya atay mawag kayo. Adamin ipadamag ko kada kayo. Oh, anya ka diti padamag mo. Pakaragsakan, wano paglidayan. Mailiw unay dagiti dadakkel mo kan ka, sir. Kan, nabaldado ni Madam. Gapo iti pa naka-stroke na. Ha? Agawid kayo kumanta nakakaasimat. Nabaldado ko nan? Wan, sir. Na-stroke ngamin, iso naka-wheelchair. Siyak ti mga asikaso kan kwa na. O sige nga Rod. I-process ko dagiti papeles ko. Saan mong ibagbaga ka na kwada? Ta sorpresa agida. Wan, sir.
Nagpintasan ti salas tayo ita. Anya ka di ti okasyon. Saan ka di akasangay ni Sir Richard ita, madam? Nga maawan ti anak ko. Ikarkararagak lang. Asapay kumatan na salunat. No sa dinuman ti ayan na. Happy birthday to you. Puno ka di makita. Oh, Richard, anak ko. Naragsak ka kasangay mo. Oh, may kamantara kupon ka, anak ko. Mailiw ako na yan kan ka. Agyaman ako na, mama. Napakawanda ka din. Hindi pa lang, iho. Napakawan kan. Madakada kayo akin ni Ruth. No kaya't yung agbalin tayo amay-may sa pamilya, iho. Talagang ay kagumakapasong batan ni Ruth, mama. No kasapulan nga pa rin to mga itisangwanan na. Aramidag. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo ita alawas anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Kinapudno Canbia. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 22. No agtrabaho ka iti pagimbagam, magunod mo ti panagtalag kan panagraem ti tao. No agtrabaho ka iti pagdaksan, dakkal abiddot ti aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyak. Itata na tong palti arapap mo nga agtugaw kas mayor dito'y ili tayo. Aramidem mo't siguro ti pagrebengham para kadagiti tattao. Siyempre ngem pagsublik pa'y dagiti gasto. Iso ang nagiwaras ka iti kwarta, iti butos. Kasta ka di? Kasano ko ti panangabak ko no awan puunan nga enroar ko? Oh. Banag, asaan ang nasayaat? Kasla inalilaw mo dagiti tao, iti kasta nga inaramid mo. Apay kung mga inalilaw ko, inikak ida iti kwarta. Ginatang ko ti butos da. No nangirwar ka man iti puunam ako nam, saan ka kumanga agaramid iti pagbasulam? Anya? Apay kung mapagbasulan, kat nagbanugak ti kwarta nga inwaras ko. Subutak babaan iti buwis dagiti tattao. Ang madiday taa ka panunutam, Berto. Maibilang a panagtakaw ti kasta nga aramid. Rugihamon ti agaramid iti project proposal. Tapno adda pa kairanudan. Alaanak matin a kontraktor. Tapno kukwata ti madispalko ta apundo ti proyekto. Sige, Daddy. Ti kalsada nga agturong iti sulsulinek a lugar ti unaan tayo. Palawaan kan pasiminto tayo. Mayat dayta na panunot mo. Dakel apundo dayta. Mabayag basit at nagtrabaho. Da kayo ti pagparangak a kontraktor. Nagsaya atin, anak ko a mayor. Apa man nga anugutan dagiti sanggunyang bayan ti project proposal ko. Aramide kon ti resolusyon. Tapno mairugin ti proyekto. Ket mabalin kong tumeten a paggunayen dagiti trabahador ko. Saan nga ammo dagiti aga mga addaak itilinged dagiti masetas itay. Nangguti saritaan da. Sino nga agama? Kananya tinangig mo? Jay among taa kabarbaro a mayor kan ti amana.
Isugayam nga dakot siya di ta arubayan itay. Idi nakitak anagsardeng ti kotse, napanak itilingad ti masetas. Taad da jay lakay iti hardin da iti sirok ti dakilamangga. Kat, anya tinangag mo ako nam. Adda kanun to proyekto da. Palawaan kan pasiminto da ti kalsada nga agturong iti sulsulinek. O di man nagsakan to dagiti bumarangay no kasta. Saan aday tati kayat ko asawan? Ha? Pakitaan ta ida iti nasayaat, bareng alaan da kang agtrabaho. Isupay at isweldom. Imbag ta nagrana tayo dito ayan ti masetas yun, Ana. Adda ko makidawak ka na kayo. Anya kadiday tabalasang ko. Into kumano adda proyekto ni Mayor, alain nyo kumamot anila kay kong agtrabaho. Saan ko ang madesisyonan dayta, balasang ko? Ngam ibagaklat ta kanila kay ko. Wen ko manana. May santo kumaatrabahador niya asawak. Tawan mo't ngamin masnop at trabaho na. Jay lang ang panagtaltalon na itibasit at taltalunan mi kada kayo. Bayam ta ibagakto kanila kay balasang ko. Agyaman nana. Sapay ko mataalaan na akas trabahador ti asawa. Nagdaras ang apruban ti proyekto ti anak ta. Mangrugin ti trabaho. Malagip ko gayam. Kinid daw ni Ami nga alaam kano nila kay na trabahador iti kalsada. Huh? Panagtalon lang ti trabaho nga amuday jay a tao. Ang mga numabaybayan na ti talon no alaak kas trabahador. Ngam kasapulan damo ti trabaho, kaasi damat. Ngam numabaybayan na ti talon. Ad-adda nga awan mabingay ko nga irik iti taltalunan na. Uray agtrabaho ijay kalsada, agtrabaho latamot ijay talon. Saan na mabalin? Jay talon ti intunar na. Kasanungay ang may pamaysana. Tapnod adu ti bagi tayo. Basitin tayo ti simento. Apang simento tayo, tadi. Dayta kumama ti bagakan ka. Awan mati umaymang bantay no agtrabaho tayo. Dayta ti aramiden tayo. Agsipod tada kayo ti kontraktor. Da tayo ti aggatang kada kita amin a materialis. Very good. Uray basit lang a semento ti maaramat. Basta malpas. Ayusen. Wala, kasanungay nga adu ti maala tayo, no adu asimento ti maaramat. Iswa ti alaan at trabahador, kat dagi tayo mabalin tayo apusi-pusen ti ulo da. Dagi ti sigod na trabahador ko. Una, daddy, sana mabalin nga alaan dagi ti agin lalaing. Nanggag ko ti saritaan nyo kan ni Daddy itay. Apay ko manunanggag mo, aber. Saan arumbang ti plano yo ang mga ramat iti basit a semento. Tapno ad-ado ti kukwayo. Panang dispal ko iti pondo day nga aramid. Panang dispal ko asasawan. Kasanungay amasubot ko ti gastok iti nagkampanyaak no jak usaran ti utak ko ita. Ngam no basit to ti semento iti aramidan nyo. Madadahal adagos ti semento nyo a kalsada. Aramidan minto manan Sabali manan apondo. Panangluko iti tao day nga aramidan nyo ka ni Daddy. Di ka makibibiyang. Di ka agbalin a kontrabida iti plano. Ngam maditikas nga aramid yo. Dumtang to ti panawon amaduktalan day nga aramidan nyo. Tengal mitingiwat ti amin a trabahador. Nang rugida mo tin ang nagtrabaho iti kalsada. Inka agaplay kin ni tataguryong. Nang rugitan? Ay, padasak man nga ro ti mapandita balayda, no sumangpet ni tataguryo. Unala kay, nalpas tamot tin ang nagaikan ti ruot na jitalon. Awan mo ti aramidang pay ita. Imbagamat idin kininana selya. Apay nga, adidak binagaan, tapno inak mo't nagtrabaho. Nalipatan na nga tangay imbaga? Sana bale? Mapanak to inton malam. Di nakapay lang nga taawatan. Katalunan na ka. Kun kaaruba tayo pa'y ina.
Mamuantan to dayta, kalpasan ti panagsarita mi. Nakaumay ka mat, Mario. At dagat di parikot, iti taltalunam. Kuha tata, nadalos, ken na lang to dagiti rap may. Kaya't ko kumamat ti agtrabaho iti kalsada. Anya? Saan ang maarado ti kalsada tapno umay ka ijay? Ijay talon tinakaisang ratam. Saan nga iti kalsada? Sa anak mat nga umay agarado iti kalsada, tata. Umayak makisiminto. Awan pa'y padas mo nga agsemento. Trabaho dagiti para semento da ijay. Saan at trabaho ti manalon? Naawatam? Mabalin ko mat ama suro-suro ti agsimintaw, tata. Anya? Saan na pagsursurwan ti proyekto nga imatunak? Jay talon ti into naram. Tama nga no nagbasit to kidima, tited mo abingay ko, no di mo taripatwan ti talon. Mami, imbag ta nagsabat ta di tiruar ti simbaan. Imbay ka madgayam na kimisa. Amuyo ka di ti plano da Berto kan daddy. Maipapan iti semsementuan da kalsada. Apay, anya ti maipapan iti semsementuan da ako nam. Basit ka no ti ilaok da asimento, mami. Anya? Ay, saan arumbang ti kastang aramidod da? Dayta nga ron ti ibagbagak ka ni Berto. Sana nasaya at akapanunutan ti kasta. Panangluko iti pada at tao ti kasta. Mami, agtinulong ta amang bagbaga kadakwada. Ay, wan, balasan ko. Sapay ko matadenggan data. Kumusta gayam tinapanam ijay balay da tataguryo? Di dakmat kahit nga awaran. Ije ka no talon dati nakaisang ratak. Nagalasan. Ay, amum ka di. Nakita ka nagsarita da na Celia kanti asawa ni Mayor Ije Ruarte simbaan. Anya nga tinagsaritaan da. Nakita da ka kadi? Saan? Naglingadak iti ayan dagiti masetas. Ngumnangag ko ti saritaan da lakay. Nanyaman tinagsaritaan da. Awanan pa ka inaigan ta dita. Ngumadi tinaduktalak. Imbaga ti Mayorang adda nagtulagan kanu da tataguryo kan ni Mayor. Anya nga dita nagtulagan da? Basitin da kanu ti ilaok da asimento iti simsimintuan da kalsada. Jesus, panagsawra ti kastang aramidan da. Talaga pa nagsawra. Tapno kanu ado ti mabati apundo amaalada. Dakkel tinaalata iti dayjay a proyekto. At dan tumanan isa runok a proyekto, Daddy. Da kayon tumanan ti kontraktor, ha? Ay kaduna, basta da proyektom, siya ti alam a kontraktor. Ariglado, kwarta manan ti pagbingayan tanong ko sano. Kaya't anyamanan ti sarunom a proyekto. Adupay, ngam kita aknon niya ti umuna, Daddy. Agawaam nga roda, tatno addamanan pagtrabahuan. Addamanan maliksab a kwarta. Di kaya kapura, dumteng tayo dita. Kalkalpas manen ti kabarbaro nga inaramidyo. Kurang lata ka di ti inkabilyo a semento? Anya kuma ti pakasang naram iti proyekto mi. Ti trabaho, ti panunutem. Madanagan na kiti aramidyo. Kasano, no ada makaibaga ijay nga to. Anya kumangay ti pamanaknak dayta kunam amang ibaga. Kasano, no ti pasamak ti mangi parangarag. Awan lat di mo pagdandanagan. Amumi ti araramiden mi. Nalaeng kami nga agama. Sapay ko tawan ti pagbabawyan nyo iti odina. Awan na pulos ti pagbabawyan mi. Saan kan asumanao? Ay, nalayos ti pagay tayo. Anya pa'y ngay ita ti maapit tayo. Ano ko man nagtrabaho ak iti kalsada. Ganda ko man nakasagana nga igatang iti bagas. Dayto ita tirigat na, no talon lang ti trabaho. Mayat ko no adda sideline, tapno adda mo't pang namnamaan.
Kastoy tirigat na to panagbabagyo. Madadaal ti mula. Uray ko man no aginit man ng adagos. Tapno saan nga agtubo dagiti pagay. Kung saan nga ginit adagos, madadaal talaga dagiti pagay tayo. Kan awan matan ti maapit. Awan ti bingay ti akin talon, iti taltalunan tayo. Hello, Barok. Nakaawag ka, Mat? Ado ti mawag ang nagre-reisi ko, ha? Dinadaal ka no ti tudo ti na semento a kalsada, dadi. Pudno nga ta, nadadaal ti kalsada? Pada sa mamangibaw ni ti mangkita no pudno ti report da. Inawagan nak ti staff ti ko, ha? Apay ngay nadadaal? Kat nabiit pa'y na semento. Isungarot amang ibaon kayo iti mangkita no pudno ti report da. Ang mga nuinyawag laang ti oposisyon, tapno dadaalan da ti trabaho tayo. Day tama ti atap ko. Aggunay kayon. Tapno kita nyo nagpaiso tinaawat da report. O sige, Barok. Anya nga ita, mabalin nyo kadipay nga ibaga a hosto ti inkabilyo a semento? Di ka man sumanao. Tama imbestiga kami kano inton bigat. Adulakit di ti agdwa-dwa. Tanabiit pa'y laang ana semento. Ngamkas jay mo tinagbanagan na. Adon tinadismaya iti inaramidyo. Basol day jay anapik sa atudo. Uray ka na yun ti tudo. No hosto ti semento ngayon kabilyo. Saan akas ka rin na amadadaal? Ita, adda maaramid nga investigasyon. Kasano no maduktalan akurang ti semento na? Maduktalan dalakid di, no taltalan da ti semento. Kunadag iti tattao analaka kano amaburak no kasjay. Napanagnagan akurang tinaikabil a semento. Iso ang nadadaal ti kalsada. Masuspende ka kat nga rod iti manuabulan. Ay, bayadam pa iti nadispal ko a kwarta. Babai naklakit nga rod. Siguradong enton kumandidato ak. Awanan ti agtalak kanyak. Sayang ti posisyon mo. Tasaan mo nga inusar iti nasaya at awagas. Wala rod, dadi. Agbababawi ak nalpasan. Maawatan nyo mat siguro. No apay nga imbagami ka ni Mami, asaan kayo kumaamang saur? No di mga kumakan ka. Awan ko maday ito aparikot mi ka ni Daddy. Kapilitan na sangwunta ti dusa ta. Bayadan ta pa'y tinadispal ko ta kwarta. Kababain pa'y. Awan ti umuna ababawi. Kanayon nga adda iti udi. Di ka agaramid iti saan ang nasayaat, tapno saan ang mapukaw ti respeto, kan panagtalagkan ka ti sabali at tao. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 19. Dumngag ka, anak ko, agsirib ka, kat panunutom anaimbag ti panagbiag mo. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Palagipan ka laeng, Elma. At daanan iti asawa ti nakirelasyon. Puno, ado ti kwartana. Hangam saan kalataan na ragsak. Ngamin, saan mo ang mabukudan ni Andrew? Mabalin ka di, bakla.
Day tabiag mo ti pakibiyangam. Sa anak a pakibiyangan. Gayam ka. Isuapal palagipan ka. Pumanaw kan dito apartment. Kabaila akong tirenta dito eh. Anya? Papanawon na kon. Idinto ta nagpakpakaasi ka idi, adituyak nga agabang. Ket paggudwaan ta ti renta. Di kan kayat akadwa dito eh. Ala, pumanaw kan bakla. Ay, tapno nawaya kayon iti pamilyado a karelasyon mo? Awan bibiyang mo. Ala, pumanaw kan. Agyaw man nagtadakan, Andrew. Kunak no saan ka manan nga umay. Mabalin ka di mo ta saan. Kailiw kan, Elma. Kailiw ka mat, Andrew. Dito ya ka maturog ita. Agawid at tulangan into nagsapa. Sana balit at Domingo mat. Awan serak. No dito'y ka kumangaminan ngagnaan. Panawa mo ti pamilyam. Total, mas naragragsak ka mat na siyak ti kaduam. Saan ka di? Pudno na ita. Bayam. Rinabii ang makaduwanak dito apartment. Itatandatan dito'y kantin. Kaya't kakasarita, Mari Julie. Anya ti bagam, Mare. Anda ka di parikot mo. Ngamin, kasla ka na yun ngagpampanunot ka itinaunag. Dinamag ko manan ididay kan ka. Ngam ko nam nga awan parikot mo. Ngam kasla jakpat yan. Gaputan na kadkadlaw nga adda parikot mo. Nagbaliw at talaga ti asawak, Marisonya. Saanen akas iti sigod. Anya ti nagbaliwan na ayan. Sigod ang nagagat. Tulungan nak nga aglaba. Agluto kan agdalos ija balay. Nangruna no amun ang nabambanugak manipod trabaho. Ngamita, awanan bibiyang na kanya. Anya lang ang tiraramidan na. No saan nakatulungan. Kanayon arumwar. Kan kanayon amaladaw asumangpat. Sa dino ti papapanan na. Iti ka no gagayam na. Ah, no kasta. Day tagayam ti parikot mo. Kat, paliiwam Mare. Amangan kit dimot mo at da babae na. Kinapudno na. Day ti atap ko. Ngam, iti kinabayag min kas agasawa. Agbabae pa'y laeng. Katuan. Saan alapad day ta? No nasulisugan ti asawam. Mare. Paliiwam ti asawam. Katpankam no podno nga adda babae na. Tengat rabi imanen asimbangpat ka, Andrew. Kanayon mata nakasta. Apay ngamin nga urayan nakpalang. Di ka pala ngamin maturog. Kundi uray ka sa kagreklamo. Sa dinuman ang tinaggapuam. Ita yung tigayam ko. Sige, dita ka. Makaturturog ako. Pinanawan naklatan. Andrew, agsarita ta kumapay. Anya ka di tinaidanon kanyak nga aramidam, Elma. Nakirelasyon ka iti pamilya daw? Amok ani bakla tinagipulong kada kayo tatang. Ngam anya kumaita. Saan nakmat abay-bayan ni Andrew? Likli ka maunti ka relasyon mo. Sana nasaya at dayta. Awan nasaya ta pagbanagam iti kastangar aramidam. Ay, nagadumot kan nga ibagbagayo. Di ka mangdadahil iti pamilya ti sabalay, Alma. Ken panunutam ti biyag mo. Naragragsak nga dayo ti biyag mo, no nasaya at ti aramid mo. Naragsakak kin ni Andrew tatang. Awanen ti sapulak pa'y. Ay, mala, sikat ti makam mo. Ngem awan to ti pabasulam, iti kanitaw nga apitem to ti bunga ti mading aramid mo. Mare, kita dagiti nakatugaw iti dayjay abanda. Ha, ni Andrew. Shh, di kagpatlaw. Bayam asyak ti mangsipot kadakwada. Di ka sumangsango kadakwada. Tapno saan nakaamailasin ti asawam. Mare,
O edi kag sangit dito ya. Agkalma ka lang. Day tiyayo. Sinubuan na ti babae. Kat nakaragragsak da. Anya ti aramid. Basta agtugaw kalataditan. Siyak ti mang paliiw kadakwada. Nakaragragsakak, Andro. Kumasyok laungan ti asawam. At dayta ka manin. Sana bali at ay ayatan ka mo. Numabalin, datan ti agdan na. Alakit din, ituloy tan timangan. Kalpasan na, rumwartan dito restaurant. Okay. Subuan ka, Mat. Oh, atoy. O sige, subuan ka pa eh. Nagmayatan abuya. Ha? Julie? Papay nga ka dito eh. Iso ka di ti asawam, Andro. Day talos siya. Juan, iso ti asawa ni Andrew. Kasi ka, masino ka? Maysa, akabit? Imbarasak mo kanyak ti kutsara ng igam mo, ha? Manakibiyang ka! Kastagayam. Anay ko! Timog ko! Timog! Anay ko! Anay! Anay! Anay ko! Napgas ti ropa ka kinaramutan day diyang babae. Kanagado tinaparot na buok ko. Gapoy ti pa nang ipungot-pungot na kanya. Nagko na kami na barsa kami ti kutsara. Masurunak namin. Anay ko, naapgas din nakaramutan na rupa. Sumarte kan ngagsang sangit. Itulot kan iti apartment. Tagsubyak mo't langit at trabaho. Anay ko. Saan mamayulot ang trabaho, Mari? Iso ang nasaysaya at normwarta. Saanan? Sayang mat. Ikagumaak tag trabaho. Oh my God, din. Romwarta. Mapantag palpaliwa. Oh my God. Isimpamon talamisahan mo. Tarumwartan. Nagmayat dito'y abiso. Saan ka di? Kakaykaywan. Kan mayat ti angin. Kan matang nawagam ti adayo akarayan. Marison niya. Agyaman ako na ikan ka, ha? Noawan ka. Diyak amunan niya tinaramid ko. Panunotam ana imbaga. Noan niya tirumbang nga aramidam ita. Isinakon ni Andro. Saan ko akasapulan ti asawa? Numang lilipot mo't laang. Kasanon? No agkid daw iti pamakawan. Nasakit, Marison niya. Imbes asyak ti kanunungan na. Ngam saan, tadyay babae na. Awan niya, Rod. Agasong, kimayat kat kankwana ti babae na. Kat inarakop naman. Itinaitang anay matangak. Nasaysayatan nga agsina kami. Nasakit man. Gaputa ay ayatag ni Andrew. Ngam diyak kayatan ti masaktan pa'y. Agsina kami laangan. Tapno maminsan ti sakit. Ala, panunutom ana imbag no anya ti rumbang nga aramidam. Mari Julie. Nakasaganan dagiti gamit mo. Adda amin iti doang amaleta. Mabalin mo ti pumanaw. Papanawon nak ti balay? No saan mo akayat ti pumanaw. Da kami laangan kadagiti ubing ti pumanaw. Naskan ka rin agsinata. Saan ta ka di mabalin na pagsaritaan da ito eh? Awan tinaskan a pagsaritaan ta. Namimpinsanan anapunas ti panagayat ko kan ka. Ala, agpili ka. Sika ti pumanaw. Wenno da kami laangan kadagiti ubing.
Masaya at matagnaod kan dito apartment, Andrew. Maragsakan ako, nay. Tanagsina kayon iti asawam. Ngam pagbengak latangay kan iday ti sustento. Sana mabalin ah. Ti kayat ko, kat itid mo amin kanyak ti sweldom. Anya? Sana bali, tasyak mo ti makakaam mo agumatang iti masapsapul ta. Sige. Sige ti makam mo. Basta pakaragsakam, aramidak. Kaya't kakasarita, Andrew. Kat pagyamanak, tanadanon ka dito yung apartment yaw. Tata? Addan ka ni ti pamilya. Iso mabalin ka day. Panawa mo ti anak ko. Pinapanaw na kong ti asawak, tata. Sinaamon ti anak ko. Gaputa saan na maiparbag ti relasyon yaw. Laglagi pa niyaw, ano anyaman ti aramiden niyaw, dakes man wano saan, at dalat ta katukad na. Tata? Panunutem ti biyag mo, barok. Ti biyag yaw asa nga pamilya. Itulok mo ka diya dumakil dagiti anak yu iti asawam nga awan ka iti danada. Kasano no saan da kanto abigbigan nga ama? Kasanon ni Elma? Saan mo na panunutan ni Elma? Nagbidot kayo adwa, kat rumbeng laeng nga ilintig yaw tinagbidotan yaw. Sika! Julie, ilokat mo tiri daw. Agsarita tako ma. Julie. Pumanaw kan! Saan da ka akasapulan ditoy? Naira naman kay mayak si Marungkar dito balay yung. Maala, agawid akon, tapno makapagsarita kayo iti asawam. Saan ka nga agawid, Sonya? Ituloy takit diti ang merienda. Pastra ka ati asawam, tagsarita kayo. Ang mga no importante, ti bagana. Bayam nga agyan di tarwar. Pumanaw tumot lang inton mauma. Umay ka, inta ka sarita ti asawam. Narigat mat, no agur uray latan ijerwar. Ala, panawan kayo pa'y. Agawid akon, tapno makapagsarita kayo anaimbag. Saan ka pumanaw, Mare? Kunakon ket nga da ka dito'y balayo, Andro. Ha! Inalam amin abadom, iso asinurot ka dito'y. Apay, kayat mo asublyan de talaad nga asawam? Mas nalalaad ka, babae. Ay, nagpuskol ti rupam nga inmay ditoy, awan babain mo? Anay ko. O nga, lumaban ka? Hospitalitan, sumorden kayo. Elma, pumanaw kan. Saan ka pumanaw dito'y no di ka kadua? Saan ko apat yan ti surat nga imbatim itirabaw ti kamata? Ladingitag, ngam nakaamiris akon. Kan saan kagayam nga ay-ayatan? Sana po no day Andro. Ni Julie nga asawak ti ay-ayatag. Iso pumanaw kan. Winaswas kon ti amin kadata. Masikugak, adanton anak ta. Iso asaan na ka mabalin na talikudan? Amok ti nararamid ko. Iso asaan na mabalin ngagsikog ka. Masikugak! Iso asaan ang mabalin at talikudan naklatan? Sige. Ikan ka iti gundaway amang ipakita iti panagbalbaliw mo. Ngam jak kayat nga agkasilid ta. Adda bakanti asilid. Ijay ti pagturugam. Matungpal. Tinapatag, inawat nak diti balay. Kat ikarek, agbalbaliw akon. Iti kanito amaamwak nga agkitkita kayo pa'y iti kabit mo. Pulos adigan to awaten dito'y balay. Ikarek, sa anak to na makisinarakan ni Elma. Karik day ta, Julie. Apay akas to'y tatang. Ilalaki nga inayat ko. Tinalikodan na kon. Nasaya at launay Sana mabalin. Lipate mo ni Andrew. Adaanin day jay iti pamilya.
Si Aramidem ita, panunutem ti biyag mo. Panunutem ti masakbayam. Agbalbaliw kan. Ilintag mo ti madingay nararamid mo. Tapno nasayaat ti pagpanagam. Kunana iti Proverbio 10, versikulo 17. Agbiag ti tao amang ipangag iti panangisuro, ngam agpaggad ti tao, adi mangawat iti bigdot na. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.